Le ntlekele idalwe zezikhukhula ichazwe njengeyona iqatseleyo kunazo zonke ezakhe zenzeka kumaxesha ngaphambili. Kuquka ezo zango-2017, 2019 nesitshingitshane uDes Moines owathatha imiphefumlo yabantu abangama-60 kwiminyaka engama-35 eyadlulayo. Iincakuba zeencutshe zithi olu luphawu loguquguquko lwemozulu. Izandyondyo zemvula ezifikelela ku-400 mm kwiiyure ezingama-24 ziye zakhokhelela kwizikhukhula kwimimandla egudle unxweme. Iphondo liqikelela ukuba kuchaphazeleke abantu abayi-116,000 ze abangama-5,000 bashiyeka bengenazo iindawo zokufihla intloko nanjengoko izindlu ezingama-8,000 zonakele. Kwaye kwimimandla eliqela abantu basajongisisa ilahleko yabo logama abanye bezilile. Uninzi lukrwemba intloko nanjengoko lungazi ukuba luza kuthatha ntoni ludibanise nantoni. Owona mmandla uchaphazeleke kakhulu litheku nengingqi ezingqongileyo. Kwintetho yendlu yowiso-mthetho yephondo ngoLwesithathu, inkulu-baphathiswa uSihle Zikalala uthe eyona njongo iphambili kurhulumente kukunikezela ngeenkonzo zokuncedisana noluntu. Uqhubeke wathi amapolisa nomkhosi wokhuselo abile esoma ekukhangeleni abo balahlekileyo. Kuye kwatyalwa nenjineli ukuba zijongane neendlela zokulungiswa kweziseko ezingundoqo ezithe zamoshakala. Abuyisiwe amanzi nombane kwimimandla ethile, lo gama kuye kwanikezelwa ngamatanki amanzi apho kusalungiswa khona ezinkonzo. Urhulumente uncome watyibela abenkonzo ezingxamisekileyo nezohlangulo nanjengoko belwe kwalweka ekunikezeleni ngeenkonzo zabo.